Ó foranor cúnar Arkan, dil hañde de tuáñllai. Ó foranor cúnar Arkan. Jahannam mazé morotfuain dóttun aró maiyafuain ól bec giyé de deikkó. Jahannam mazé morotfuain beci né maiyafuain beci? Maiyafuain beci. Jahannam mazé maiyafuain beci kiyá? Maiyafuainde sual gorér, "Ya Rasulallah, añára maiyafuainde ki gorí de, ki hosúri gorí de, añára jahannam mazé bec de?" Poigambore juab de, "Qala tuksirnal la'na wa takfurnal ashira." Ó maiyafuaindor jomát, tuáñrar bútore oinno hássa asé de asé, duiyán ham beci hóraf ham asé. Ki? Ek lombor maze galagali, laanot malamot bec bec goró. Dui lombor maze, mor muhtaram buzurg dustó, nizor cúamir naformani adde biyadobi goró. E duiyán hosúrir duara maiyafuain bec bák jahannamot zaibo de bóle. Ekkán cúamir naformani, ar ekkán zara furinor bari adde, molla fir adde, zara hodar kañça tañça keénka hoó de. No buzón niki ze hotá? Laanot ók, hodar hoór ók, hodar laanot ók, héen teén hodún no hoó de. E laanot goré de híyan adde, ar ekkán ki goré de ze, cúamir naformani goré de. E duiyán hamor duara maiyafuain ól bec jahannamor mazé giya. Héen dekí bóle Poigambor sallallahu alaihi wasallam Allah dahái diri. Iín bondar hedayot Allah duniyait táite, poigamborore hoói dibolla Allah de asé Robbul Alamine ki gorí diyé de bái, zu gorí diyé de. Hotá buzót aiccé né ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hétolla maiyafuaindóttu ze duiyán biyaramor duara jahannamot za buli hoór, ei biyaram duniyattún fissá foribó náki no foribó? Cúamir age naformani goijjíle hó formanbordari gora foribó. Ane, laanot malamot zodi age bec goijjílam de óile, ya zubanore sóni raká foribó, zubanottú laanotor lofzo ibá no niyala foribó. Buijjó náki no buzó ze? Allar zat pake añárar fordanocin maa boinaindóre nizor zubanore sónibolla, nizor cúami Allah zar kuwala zendilla milaiyé héndilla híbare, ene kodor goríbolla, izzot somman goríbolla, hédmot hátil goríbolla Allah taala beggúnore toufik nosib formok. Hotá buzón no óiye náki ze? Hoó na. Cúami hoó de ibá maiyafuaindólla keén boro, keén boro, keén boro buli hoilé, Allar poigambore formaidde, "Lau kuntu amuru an yasjuda li ahadin, la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha." Allar poigambor jonabe Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam formaidde, Allar baade honíkkare sóida goron nan jaiz nai, asé né? Kuwal ibá Allar baade ar honíkkare zukái fare né? Zodi faitto buli aró, Allar baade ar honíkkare sóida gorí zodi faitto, añí maiyafuain ólore hoitam, ó maiyafuain ól ya, tuáñra zar zar beçare tete sóida goró goi, héen ordar ditam, Allar baade ar honíkkare sóida goríbar gunjaic táito buli. No buzó? Gunjaic nai de, hétolla beçare sóida goitto no hoitte. Táito buli beçaindóre sóida gora hoitto de, hé durot lokkar izzot gora foré de. Sóida tuáñrar izzot ar asé né? Izzotor ekbare last dorja zaiyóre goitte goitte sóida goron ya tuáñrar ar ki ói no fare? Izzot ói no fare. Hotá buijjó né? Hétolla Allah buli yián cúru gorí di. Allar ek lombor izzot óile Allar ki goron? Sóida goron, kuwal meçit bazaiyóre Allah taalar dorbaror mazé. Sóida goron. Beci boro ebadot. Náki no ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, héndilla nekkar nekkar maiyafuain, ane, Hozrot Bibi Fatema Zuhra rodiyallahu taala anha, Poigambor sallallahu alaihi wasallamor sair gua zerfar bútore beggúnor cóñço, ziba Hozrot Ali sábor bibi, no buzó náki ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e Hozrot Fatema rodiyallahu taala anhare Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ttu cádi goitto banaccíl, Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu ttu cádi goitto banaccíl, mogor Poigambor ttu dito mon no hoó. Ene, cécot Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu ye zettót mazé hítba diye, kobul goijjé, mor muhtaram buzurg dustó. E Hozrote Ali rodiyallahu taala anhur bibi, Hozrote Fatema, ek dhákottú Ali sábor bibi, ar ek dhákottú Poigamboror zi, Poigambore formatte, duniyaittú zedún maiyafuain jonnotot zaibo de asé, somosto jonnoti maiyafuain beggúnottú sordar óibo de, añár hoillar bour zerfua Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha. E Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha, mor muhtaram buzurg dustó, zibon zabon haçaibar somot Hozrote Fatemattún fuain óilde Hasan Husain rodiyallahu taala anhuma. Hotá buzón né hozan asé? Ratiya bóle neçile, mor muhtaram buzurg dustó, den átir dhákottún nizor de asé ki na hoó, cúamir hédmot gorér ek áte, ar ek áte bóle tosbih sóra loiyóre, tosbih zofer, zubanottú tosbih zofer, thénge de asé ki na hoó, foitantu dhulon tákiyóre thénge fua dhular. Tongori buijjó ze, foitantu dhulon tákiyóre thénge fua dhular, den áte cúamir hédmot gorér, baáte Allar zikir gorér, boro zubanottú zikir gorér, baáte tosbih sórar gula taner. Ó musolmanor maiyafua, ek háte zodi Allar fikiror maze taik goródde óile, ar ek háte cuamir hédmot goródde óile, tenge zodi fua dhulaiyóre héng gorí dure tui zibon zabon háraiyé de óile, aijja añí atte one de así kina hon, nizor cuamir hottúr hédmot goríbar mon lage sazai. Cuamir hédmot ne? Abar hon.